Уазӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Социалон-экономикон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон райрӕзты фарстатӕ ацы ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл дзырдтой Сергей Меняйло ӕмӕ Юрий Чайка кусӕг фембӕлды рӕстӕг. Адӕмӕн сойдзинадӕн дохтырмӕ хи ныффыссӕн ис дистанцион хуызы электронон лӕггад нӕ республикӕйы куыд кусы, уый радзурдзыстӕм. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн хъӕугӕ ӕххуыс гуманитарон уӕз алыхуызон дзауматимӕ та радон хатт ӕрвыст цӕуы уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕн. Ӕнӕмӕнг дзы ис сывӕллӕттӕй фыстӕджытӕ дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайкаимӕ Дзӕуджыхъӕуы. Хицауады уӕнгтӕ дзырдтой регионы социалон-экономикон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон райрӕзтыл. Ӕркастысты ныртӕккӕйы ӕмӕ дарддӕры ӕххуысы ног гӕнӕнтыл сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн. Сергей Меняйло радзырдта, ацы фарстайыл республикӕйы куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй. Юрий Чайка куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй федералон ӕмвӕзадыл ӕмбӕлгӕ уынаффӕтӕ хаст ӕрцыд. Сӕ сӕйраг нысан ӕфсӕддон хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Хъуыддагмӕ хъуамӕ регионы разамонджытӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсой. Фӕстӕдӕр Юрий Чайка паддзахадон хӕрзиуджытӕ радта батальон Терекы хъазахъхъӕгтӕн. Кадджын мадзал архайдта Сергей Меняйло хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ лӕгдзинады ӕртӕ ордены ӕмӕ 26 майданӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты батальон Терекы хъазахъхъӕгтӕ. Хъазахъхъӕгтӕ та радон хатт равдыстой сӕ патриотизм. Сӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынц сӕрыстырӕй ӕмӕ хъӕбатырӕй. Сӕ фыдӕлты намыс фӕцудын нӕ уадзынц. Украинӕйы цаутӕ сӕхи куыд равдыстой, уый сын сӕ раздӕры кад фӕстӕмӕ раздӕхта. Уӕрӕсе сыл фидар цӕджындзау ӕдзух ӕнцайы, загъта Юрий Чайка. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд бӕстӕйы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровимӕ ӕмӕ Кавказы стъӕлф РФ-ы генералон директор Андрей Юмшановимӕ. Республикӕмӕ ссыдысты кусӕг балцы. Ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны райрӕзты гӕнӕнтыл, сӕйрагдӕр къабӕзты райхалинаг фарстатыл. Уымӕй уӕлдай, цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн федералон ӕмвӕзадыл цы проекттӕ ӕмӕ программӕтӕ ныффидар кодтой, уыдоныл. Дзырдтой ма 2017 азы Уӕрӕсейы хицауады фидаргонд мадзӕлттыл ӕмӕ 2030 азы онг арӕзт раззагдӕр экономикон проекттыл. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй куыстытӕ цӕуынц ӕмархайд кӕнгӕйӕ, стӕй федералон центры ӕххуысӕй. Хицӕнӕй ныхас цыд Мамысоны проект ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады райрӕзты программӕйыл. Республика приняла решение по воде, причем это достаточно большой объем, порядка 70% полезного отпуска, по экономически обоснованному тарифу. Ну, исходя из того, что это достаточно процесс был ну, такой запущенный, и, конечно, рост тарифа достаточно большой. Для того, чтобы выровнять ситуацию или, точнее, не создать социальных каких-то напряжений, Российская Федерация взяла на себя обязательство датировать бюджет для населения. И тогда, соответственно, выровнять эту ситуацию в течение там, 3-4 лет, не повышая там, выше той динамики, которая была населению, сбалансировать работу вообще коммунального комплекса. У нас с 1 февраля действует уже, работает объединенный водоканал. Все активы централизованы в этот водоканал. И мы сейчас пересматриваем в связи с тем, что тарифные, тарифные решения были приняты вот на прошлой неделе. Вот мы сейчас пересматриваем заявку на компенсацию межтарифной разницы. То же самое мы рассмотрели сегодня и теплоснабжение. Вот, там ситуация, это тоже, ну, как десятками лет, там ситуация немножко сложнее с точки зрения централизации этих активов в, единую, в единое предприятие. Но Конструкция, она такая же, как по водоснабжению. Да? Централизуем соответствующий имущество, соответствующий тариф и соответствующая межтарифная разница. И тоже поэтапный, значит, поэтапное решение. На сегодняшний момент определены все исполнители тех работ, которые будут, все поставщики канатных дорог. Поэтому я думаю, что в ближайшее время, как только наступит строительный сезон, мы начнем с работы по уже непосредственному возведению тех объектов, которые существуют, и выйдем в срок начала полноценного горнолыжного сезона 2024-2025 год. Республикӕйы сӕргълӕууӕг, парти Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг регионалон хайады секретарь Сергей Меняйло ма амыдта политикон партийы советы ӕмбырд. Ивгъуыд азӕн скодтой хатдзӕгтӕ, фӕнысан кодтой фидӕнмӕ пълӕнттӕ. Сӕйрагдӕрты хсӕн муниципалон разамынды хъомыс ӕмӕ партийы федералон проектты райрӕзт. 2024 азы бӕстӕйы цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы егъау ӕвзарӕн кампани Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сӕм рагацау цӕттӕ кӕнынц. Хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын, ӕвзарӕн къамисты фӕлтӕрдджын кадртӕй снысан кӕнын. Инновацион ноггӕнӕнтӕй куысты раст спайда кӕныны фӕрӕзты тыххӕй Сергей Меняйлойӕн радзырдта Уӕрӕсейаг зонӕдты академийы наукон-технологон центры директор Марат Булатов. Мадзал архайдтой бӕстӕйы промышленность ӕмӕ базарады министрады регионалон промышленнон департаменты директоры хӕдивӕг Сергей Калугин ӕмӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ инвестициты министр Мӕрзойты Владимир. Наукон-технологон центр у оптикӕимӕ баст механикон ӕмӕ электронон наукон ифтонггӕрзты къабазы раззагдӕртӕй иу. Баиу кодта наукон иртасӕн институт, конструкторты бюро ӕмӕ кондадон куыстуӕтты хӕстӕ. Бӕрӕггонд фыдракӕндты нымӕц Дзӕуджыхъӕуы фарон фӕкъаддӕр 2021 азимӕ абаргӕйӕ. Уыимӕ уӕззау ӕмӕ уӕлдай карз фыдракӕндты нымӕц та фӕфылдӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйы оперативон уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ууыл ныхас цыд Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕвдӕм ӕмбырды 42-ӕм сессийы. Докладимӕ дзы раныхас кодта мидхъуыддӕгты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы хицау Гуытъиаты Алан. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фарон бантыст интернеты тыгъдады цӕстфӕлдахӕн миты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. 2012 азы уыдысты 802. Цӕрджыты хсӕн парахат кодтой бӕлвырдгӕнӕн информаци, ӕрмӕджытӕ парахат кодтой республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты. Арӕзтой алыхуызон акцитӕ, парахат ма кодтой баннертӕ сӕрмагонд информациимӕ. Ахӕм куыст фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр кӕнын. Сессийы ма рахастой фӕндон, зӕххон зӕххацоны чи исы, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын, ӕнӕхӕст мобилизацийы уавӕр хынцгӕйӕ. Предлагается установить льготы по двум позициям. Отсрочка оплаты арендных платежей по договору аренды за земельный участок на период прохождения военной службы в вооруженных силах Российской Федерации. И второе, возможность расторжения договора аренды земельного участка без применения штрафных санкций. Указанный проект решения подготовлен в связи с обращением прокуратуры Элистонского района города Владикавказ с рекомендацией об установлении мер поддержки арендаторов муниципального имущества в связи с частичной мобилизацией. Дохтырмӕ рады лӕугӕйӕ рӕстӕг хардз кӕнын нал хъӕудзӕн, хи ныффыссӕн ӕм ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Тагъд ӕмӕ ӕнцонӕй. Ам дохтырмӕ фӕсидӕн ис хӕдзармӕ дӕр. Медицинон ӕххуыс ахӕм хуызы ӕрмӕст афӕдзы райдианӕй райстой Цӕгат Ирыстоны 10 000 цӕрӕгӕй фылдӕр. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци базонӕн ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады комкоммӕ бастдзинады номырмӕ бадзургӕйӕ. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Цыфӕнды афон мобилон уӕлӕфтуан байгом кӕн ӕмӕ дӕхи дохтырмӕ ныффысс. Уый тыххӕй дӕ хӕдзарӕй рахизын дӕр нӕ бахъӕудзӕн. Паддзахадон лӕггӕдты порталы равзарӕн ис медицинон уагдон, дохтыры ӕмӕ хъӕугӕ рӕстӕг. Поликлиникӕйы та ӕнӕ регистрацийӕ комкоммӕ дохтырмӕ бацӕуын. Ахӕм хуызы дохтырмӕ фӕсидӕн ис хӕдзармӕ дӕр. Уӕдӕ телефонӕй бадзургӕйӕ дӕр ис ӕппӕт ацы гӕнӕнтӕй спайда кӕнӕн. Самое удобно у нас записываться по телефонам. У нас есть региональный колл-центр, все об этом знают, 33 33 55. Это со стационарного телефона. Есть телефон с мобильной связью, это 122. Можно, сидя на диване, спокойно записываться через госуслуги. Там очень легко заходите на госуслуги, здравоохранение выбираете. Выбираете с каждого прикрепленного. Есть уже прикрепленный доктор. Вы заходите, там ваш врач высвечивается. Вы к нему записываетесь и как на прием, так и на дом вызов делаете. Онлайн хуызы дохтырмӕ хи ныффыссыны гӕнӕнтӕй республикӕйы цӕрджытӕ рагӕй пайда кӕнынц, уӕлдайдӕр ӕрыгӕттӕ. Афтӕ фарон паддзахадон лӕггӕдты порталӕй пайдагӕнджыты нымӕц сси 65 000 адӕймаджы. Колл-центры уылты та хи ныффыстой 335 000 хаттӕй фылдӕр. Уӕдӕ ацы аз дӕр кӕд дыууӕ мӕйы ӕххӕстӕй нӕма рацыд, уӕддӕр дохтырмӕ уӕлӕфтуанӕй спайдагӕнгӕйӕ бахауд 10 000 цӕрӕгӕй фылдӕр. 22 000 адӕймагӕн балӕггад кодта колл-центр. Чем это помогает? Гражданин может через свой телефон зайти на портал госуслуг и выбрать необходимого ему врача. Если это врач-терапевт, то в течение суток у врача-терапевта должно быть свободное время. Если это узкий специалист, то в течение 2 недель гражданин должно быть предоставлено необходимое время. Выбрав время, придя в медицинскую организацию, вот доктор будет уже вас ожидать в назначенное время. Какие плюсы этого есть? Доктор уже и видит, кто к нему записался, и поэтому он может предварительно посмотреть вашу историю заболевания, что позволит ему подготовиться к приему. Порталы куысты хӕрзхъӕддзинадыл ӕппынӕдзух кусынц дзуапдӕттӕг ведомствотӕ. Фарстамӕ йӕ хъус дары республикӕйы разамынд. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Аланы, Хъоцыты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц не фсӕддонтӕн. Хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдон се ппӕт дӕр балӕууыдысты хӕстонты фарсмӕ. Гуманитарон ӕххуыс ӕрвиты адӕмон фронт. Ӕфсӕддонтӕн уӕлдай ӕхсызгон вӕййы сабиты фыстӕджытӕ ӕмӕ нывтӕ райсын. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Салдӕттӕм фыстӕджытӕ се ппӕт дӕр сты алыхуызон ахорӕнты, фӕлӕ иумӕйаг мидисимӕ. Нывтыл тохы быдыр сабиты цӕстӕй. Гӕххӕтты сыфыл та сӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕнынц ныртӕккӕ сӕ хӕдзӕрттӕй мингай километры дарддӕр чи ис, уыцы ӕфсӕддонтӕн. Они для меня величайшие герои. Они пошли на войну, чтобы вот сейчас тут не падали ракеты, не стрелял никто, не ездили танки. Нӕ бӕстӕйы тырыса сныв кӕнын, хъӕугӕ ныхӕстӕ ссарын, ныффыссын. Ӕмӕ йӕ хъӕддыхӕй зонын дӕ фыстӕг кӕй фӕхӕццӕ уыдзӕн ӕфсӕддонтӕм. Бирӕтӕн сӕхиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Написал просто папа. Бӕзаты Роналдыл цӕуы 5 азы ӕмӕ йӕм ис ӕрмӕст иу фӕндон. Йӕ фыдимӕ фембӕлын ӕмӕ йын зӕгъын, куыд бирӕ йӕ уарзы, уый. Ноджы ма йын радзурын, ивгъуыд аз ногӕй цы базыдта, уый тыххӕй. Мы знаем, что ныне лежит на весах, и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Не страшно под пулями мертвыми лечь, не горько остаться без крова. И мы сохраним тебя, русская речь, великое русское слово. По-другому поддерживать никак не можем. Они как бы защищают нашу родину. И я считаю, что детские поделки и как-то какая-то поддержка, мне кажется, это им будет вдвойне приятней. Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ӕрвитынц гуманитарон ӕххуыс дӕр. Хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕмбырд кӕнынц ныййарджытӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ акцийы бацархайын кӕй фӕнды, уыдон се ппӕт дӕр. Нӕ иудзинад у стыр ӕххуыс, ис ын егъау нысаниуӕг, зӕгъынц адӕм. Консервные банки. Мы закупили необходимые предметы. Это для наших солдат, это станки, это гель, пена для бритья, после бритья, необходимые сладости, вот такие вот красивые штучки для наших солдат. Гуманитарон ӕххуыс ӕфсӕддонтӕн арвитдзӕн адӕмон фронт. Къоппыты ис Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ лӕвӕрттӕ дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мадӕлон ӕвзаг адӕмы хӕзна. Мадӕлон ӕвзаджы бонмӕ педагогон колледжы сарӕзтой поэтикон изӕр. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсивӕд сӕ фыдӕлты истори ӕмӕ культурӕ зоной, уарзой се взаг. Цӕгат Ирыстоны цӕрынц 100-йӕ фылдӕр адӕмыхатты минӕвӕрттӕ. Мадзалы уазджытӕ бакастысты бӕрӕгбоны тыххӕй кинонывмӕ, зӕлыдысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ дыууын ӕвзагыл. Мадзал бацӕттӕ кодта адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзар Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжимӕ иумӕ. Бацархайдтой дзы национ культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, сфӕлдыстадон къордтӕ. Ацы бӕрӕгбон у хорз бӕрӕгбон, уый тыххӕй ӕмӕ алчи йӕ мадӕлон ӕвзаг уарзы ӕмӕ тырны уымӕ, цӕмӕй сахуыр кӕна. Шы къорды кусын разамонӕгӕй уым нын бирӕ и шы ирӕттӕ нӕм и, узбектӕ нӕм и, уырыссӕгтӕ нӕм и, сомихӕгтӕ нӕм и, тӕтӕр нӕм и, алы наци дӕр нӕм и. Иуылдӕр иумӕ кусӕм, алчи йе взаг зоны ӕмӕ кӕрӕдзийы мидӕг иуӕй хатт вӕййы афтӕ, цӕмӕй кӕрӕдзийы райдайын сахуыр кӕнын ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл. Хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ, литературон равдыст ӕмӕ националон хӕринӕгтӕ. Афтӕ Беслӕны базарадон-экономикон техникумы цӕттӕ кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бонмӕ. Бӕрӕгӕй кӕнынц дыууӕ минӕм азӕй дыууын фыццӕгӕм февралы. Ӕвзаг у адӕмы культурӕ, истори, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традициты символ. Хъӕуы йыл аудын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл кусын. Ууыл архайынц Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ ӕмӕ республикӕйы ӕхсӕнадон организацитӕ. Мадзалы ахсджиагдӕр хай студенттимӕ фембӕлд. Уымӕй уӕлдай ма фӕнысан кодтой меценат Лалыты Левы хорз хъуыддӕгтӕ. Ирон адӕмӕй уӕлдай Ирыстоны цӕры тынг бирӕ адӕмыхӕттытӕ, ӕмӕ алчидӕр дзуры йӕхи ӕвзагӕй. Уӕдӕ Уӕрӕсейы та хӕзна фылдӕр. Ӕмӕ йӕ ацы бӕрӕгбон чи рхъуыды кодта, уыдонӕн Хуыцаумӕ бӕстырӕй арфӕ кӕнӕд, уый тыххӕй ма цыфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр стӕм стыр Уӕрӕсейы мидӕг, ӕмӕ нӕ тырыса у иугонддзинады мидӕг, ӕмӕ нӕ иугонддзинад фидар кӕнӕм фыццаджыдӕр не взагӕй. Йӕ хъарутӕ ӕппындӕр ӕвгъау нӕ кӕны, уый мӕнӕ алы ахуырады къабазмӕ кӕдӕм бацӕуы, уым исты фӕд ныууадзы ӕнӕмӕнгӕй. Горӕтгӕрон районы скъолатӕй фарӕстӕм къласмӕ сӕ цӕстдар сӕм уыдзӕни, Лёвӕ ахӕм йӕхимӕ ахӕм хӕстӕ райста, чиныджы уӕнг иууылдӕр сын уый йӕхӕдӕг ӕлхӕндзӕни. Мӕ уыдӕттӕ сты фӕзминаг хъуыддӕгтӕ. Я профессионал, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон студентон олимпиадӕйы ӕрдӕгфинал цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Скъолайы агъоммӕ педагогон ахуырады къӕпхӕны архайынц онлайн хуызы. Ӕдӕппӕтӕй 44 студенты сты бӕстӕйы алы регионты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Цы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кодтой, уыдоны хсӕн алы кары хъомылгӕнинӕгтимӕ сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндоны ӕмбӕлгӕ ахуырты проекттӕ. Аргъ сын кодтой жюрийы уӕнгтӕ, экспертты хсӕн Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн институты ӕмӕ ахуырадон центр «Интеллект»-ы минӕвӕрттӕ, скъолайы агъоммӕ организациты разамонджытӕ. Ацы аз финалмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕй рацыд ӕхсӕз студенты. Олимпиадӕйы финал комкоммӕ хуызы ацӕудзӕн Дӕллаг Новгороды. Хъусӕм сӕм, кӕсӕм сӕм ӕмӕ архайӕм ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ кусынмӕ куы рацӕуой, уӕд сӕ зонындзинӕдтӕ уый ахӕм бӕрзонд ӕвӕрд, цӕмӕй сын сывӕллӕттӕ, кӕцыты сын сывӕллӕттимӕ кусдзысты ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ рӕзой ӕмӕ сын цыдӕриддӕр программӕ хъуамӕ дӕтты, гъеуыдон сӕ къухы куыд ӕфтуйой, гъеуыцы студенттӕн ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ сывӕллӕттимӕ куыд ӕххӕст кӕной, ӕмӕ сывӕллӕттӕн уже скъоламӕ рацӕуын боны, афтӕ куыд зӕгъӕм, мӕнӕ гъӕдон сты тынг хорз студенттӕ, гъӕдон сӕ ахуырады райстой бӕрнон, хорз ахуырдзинад ӕмӕ кусыны сӕ гъеуыдон куысты сӕ къухы ӕфтыйынц. Арӕнхъахъхъӕнджыты ӕрыгон хӕлӕрттӕ, арӕнхъахъхъӕнджыты республикон управленийы кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕ Алагиры скъолаты ӕххӕст кӕнынц ӕфсӕддон-патриотон хъомылады мӕйон. Бабастой йӕ Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы бонимӕ. Фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ ерыс кодтой тактикон ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады, хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй, стӕй ӕфсады службӕйы бындуртӕ ӕмӕ теори зонынӕй. Уыимӕ ма турникыл хи хӕрдмӕ исынӕй, бӕндӕн ивазынӕй, Калашниковы автомат райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнынӕй, стӕй ма архайдтой ӕфсӕддон эстафетӕйы дӕр. Ведомствойы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй паддзахады сӕйраг нысантӕй иу у фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылад гӕрзифтонг тыхты службӕмӕ цӕттӕ кӕнын, Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад рӕзын кӕнын. Уӕлахиздзаутӕн балӕвар кодтой кубоктӕ ӕмӕ дипломтӕ. Махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныртӕккӕ нӕ эфиры дарддӕр программӕ «Вечерняя смена». Йӕ амонӕг Газайты Иринӕ ныртӕккӕ ис нӕ студийы. Ирина, де зӕр хорз, ӕмӕ дын ныхасы бар. Бузныг, Ирина. Здравствуйте, в эфире вечерней смены говорим о прекрасном. В нашей студии обсудим региональное отделение Культурного фронта России в республике, открытие выставки «Образ женщины в творчестве осетинских художников» и победу учащихся лицей искусств в музыкальном конкурсе «Ступень к мастерству». Все это через несколько минут на нашем канале. Не переключайтесь. Бузныг. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.